Substitution. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo niimɛi, naamɛi. Wɔbaada Okplejeŋ, Okple nyɛmɛi ekome Allahu, wɔbaada lɛ shi ŋmɛnɛ Jufɔ leebi nɛɛ, aloo Jufɔ shwane nɛɛ. Akɛ eha ni oshi lɛ eshɛ. Osu oshi lɛ eshɛ ekoŋŋ. Be lɛ etee eyabɔle. Wɔkane gbii, wɔkane otsi, wɔkane nyɔji, wɔkane gbii abɔ. Ni ŋmɛnɛ, ni bianɛ fɛɛ eyɛ, ni etsu lɛ, belɛ lɛ Osu baaŋɔ ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ Jufɔ shwane nɛɛ. Kɛ wɔŋkwɛ bɔ ni sama lɛ yɔɔ, etsɔɔ samai ni yɔɔ Ga-Dangme mli. Miina tsi, miina spatre, miina atswere, miina ja Nyɔŋmɔ. Ni yɔɔ ni asafo lɛ ewo lala. Ni he ni tuuntu ni shwane nɛɛ wɔdamɔ. He ni tuuntu ŋmɛnɛ Jufɔ shwane nɛɛ wɔdamɔ. Wɔdamɔ Osu Ajuatɛ We. Bɛ Osu, enɔ mli wɔdamɔ, wɔhiɛ tuuntu aloo wɔsɛɛ tuuntu lɛ, Osu Maŋtsɛ Palace ni wɔyɔɔ nɛɛ. Miina Asafoatsɛ, Jaase Asafoatsɛ Tempong. Enyiɛ masɛi. Tsɔɔmɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ aloo maŋbii ni wɔyɔɔ nɛɛ. Bɛ kɛ otee social media. Ni wɔyɔɔ nɛɛ wɔna ni asha nibii babaoo yɛ biɛ. Obonu TV kɛ Obonu FM yɛ biɛ live. Miina jɛmɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ nɔ, wɔkɛ ni ota nɔ naa. Kɛji ohiɛ phone ni data yɛ nɔ, bɛ su. Ni wɔkɛ bɔ ni amɛsaa amɛhe yɛ kusum gbɛnaa, Voices. Ni.